Aux dernières nouvelles, il n'y avait personne dans cette carcasse qu'une absence. Peu de choses et pas de cause, ni conséquence. Il y a une rue où j'habite depuis peu, c'est une situation enviable. On n'est jamais assez content, hein, pauvre con, toi t'es logé et tu pleures. D'ailleurs, tout ce qui peut manger et jouir d'une sorte de liberté sous caution, mais enfin, ça y ressemble, tout ça se doit de sourire, par décence. En tout cas, pour ce que j'en sais, une majorité de passants de ma rue ont fière allure. On dirait qu'ils savent où ils vont. Ils sont là avec leur conjoint, leur animal domestique et leur formulaire administratif, et ils sont contents. La vie c'est fait pour se vivre, par décence. Mais aux dernières nouvelles, je n'ai vu personne dans cette carcasse qu'une absence. Peu de choses et pas de cause, ni conséquence. On dirait des filins d'ombre qui s'entremêlent, et puis qui brûlent, et comme tout grince et se déforme, viennent les masses, ça hurle, et ça se propulse et se brise en choc sourd, et dans la nuit qui vient de tomber, on a défenestré son chien, et plus de maman, et plus de présence autour, on mange sa terreur comme du pain, et on lèche les miettes. Hier, je me suis réveillé pendant la défenestration du chien, et le chien, c'était moi, défenestré par moi. Ensuite, j'ai senti, parce que j'étais pas mort, le petit glou-glou chaud du sang, le vent dans mes poils et le bitume sous mon flanc, et ça, je dois dire que ça fait du bien. C'est les choses qui se palpent, qui vibrent. Et dans ce qu'elles vous disent, il y a la terre comme une gifle de vie qui pulse. Ça m'a fait du bien. Parce qu'aux dernières nouvelles, je n'ai senti personne dans cette carcasse qu'une absence. Peu de choses et pas de cause, ni conséquence. Rappelle-toi ta dernière rencontre, mon petit lectorat hermaphrodite. Rappelle-toi la dernière fois qu'un compagnon respiratoire ne t'a pas servi la même merde en salade qu'ailleurs, les mêmes obséquiosités grotesques, le même égo en treillis, la même culture, conservant un équilibre enviable entre l'élitisme et le populaire, la même trajectoire de vie justifiée par le hasard, et puis, comment dirais-je, toute cette logorée de bouse qui se veut autre chose parce qu'elle porte un smoking, par décence. Et que c'est par décence que tu habites ce corps, et le tolères, et le bichonnes, malgré que des fois il te répugne, que tu lui ferais bien du mal. Et que si tu mettais tes petites lunettes pour voir mieux, ça serait pas très beau à voir, comme tu pars en sucette, dans l'abîme. Mais le chien sur le bitume, il sait, il a vu, près du théâtre, pendant qu'il mourait sans rien dire, qu'on avait laissé crever un petit garçon dans une cave avec des chaînes. Et quand il était mort, fantôme, on lui avait remis la chaîne encore, que c'est pour ça qu'il l'avait défenestré. On va pas se tuer soi-même, puisqu'on est déjà mort. On prend ce qui vient. Alors, le chien pardonne.